oqo, the third in the Trinity. Wilika mai na kena vakaviti, rua, tolu. A sa kaya na Kalou, me datou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me ucui kedatou, ka me ra lewa na ika ni wasawasa, kei na manumanu vuka, kei na manumanu yavaiva, kei na vuravura taucoko, kei na ka kece ga sa qasi voli ena dela i vuravura. A sa bulia na tamata na Kalou me itovo vata kei koya. Ena itovo ni Kalou sa buli ko koya, na tagane kei na yalewa sa buli ira ko koya. Keda buli meda itovo vata kei na Kalou. Na itovo vakavanua da mai cakava tiko nikua, tabaki tiko na televisa, veiqaraqaravi levu. Qori na ka ga e bulia na tamata, sega ni solia na Kalou. Emeni. Da mai lasutaki tu ni itovo vakavanua, qori na ka e solia na Kalou. Sega. Keda buli ena itovo vakalou. Emeni. Na ka kece qai mai cakava na tamata qori era qai vola ga na gauna sa rarama kina. Sa mai veiqaravi na vosa ni Kalou. Sa qai sagai me buli e dua na ka meda vakaitovotaki kina. Ke mada qori e ka ga e cakava na tamata. Emeni. Praise the Lord. Io, keda a buli meda itovo vata kei na Kalou. A sa bulia na tamata na Kalou me itovo vata kei koya. Na itovo vakalou. Emeni. Kevaka ko vinakata na mo kila na cava na itovo vakalou, Kalatia na kena wase 5, 22, 23, 24. Na vua ni Yalo Tabu sa i koya na cava? Na loloma, na reki, na vakabauta, yalomalua, na yalovinaka, na lomavinaka. Emeni. Na ivalavala vinaka, na ivalavala malua. Sa sega sara ni dua na ivunau e cudruvi kina na dua vei ira oqo. Ya na itovo vakalou. Ya na itovo ni Kalou. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga. Sa mai vei. Amen. The third in the Trinity. Qo e dua na yaca tale ga. Ke bale ni da kaya tiko, we welcome you, Holy Spirit. Keda kidavaka sara tu ga na Kalou. Ia o koya ga sa nona gauna ni veiqaravi. Sa tiko vei o Jisu. O Jisu sa dabe tiko ena liga matau ni Kalou. O Jisu ga e kaya, e vinaka vei kemudou meu lako. Gauna au na lako kina au na tala tale mai e dua. Sa lako oti o koya, sa talai oti tale ga mai na Yalo Tabu. E sega ni dua ga na kena vakananumi na dua na macawa, sega, o koya tiko, tiko, tiko. Amen. Our God is one. Ia, dua na gauna e a basika ga mai God the Father. Dua na gauna sucu mai o Jisu, God the Son. Na gauna sa lako tale kina God the Son, this is God the Holy Spirit. Qo na nona gauna na Yalo Tabu, ena nona mai veiqaravi vei keda.